Illeq aallakaatinneqaraangat nalinginnaasumik eqikkagaq aallakaatittarparput. Marlunngormalli Illeq aallakaatinneqanngilaq Folketingimi qinersineq peqqutaalluni. Sisamanngormat aallakaatitaq isiginnaaginnassavarput, isiginnaarluarisi. Novembarip aallaqqaataat, tassa marlunngormat ulluuvoq, ukiut 40 matuma siorna KNR TV aallakaatitseqqaarmat, tassa toqqaannartumik aallakaatitseqqaarmat. Unnuk manna KNR TV sammingaatsiassavarput, kiisalu avannamut Greenland's Strongest unammiffissaanut attaveqarumaarpugut. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Maani pulaartoraakka inuit pingasut, arnaniit aallarteriarutta Aviaq Fleischer, tassa KNR TV pillugu ph.d.-lerputit. Taanna sunaana? Tassa ph.d.-liulerama Nuummiittut Kalaallit Nunatsinni toqqorsiviit assigiinngitsut pulaarsimavakka, Grønlandika, Katersugaasivik maani aamma. Taava soqutiginartilersimallugu tamaani TV-mi toqqortaatai. Yes, Peter Olsen, ukiut 40 matuma siorna KNR TV aallakaatitseqqaarpoq. Inuuvutit taamani. Eqqaamavit? Ja, tassa eqqaamasaqarfilaarpara. Aap. Tassa taamanikkut immaqa 20, tassa 21-lissamannguatsiarpunga, taamanikkut 21 missaani ukioqarpunga. Tassa taamani aamma taekwondomi aamma sukaruttorpunga. Taavalu aamma saffiunngorniaallunga taamani seminarimi ilinniarfimmi naammassingaliullunga taamanikkut eqqaamalluarpara taamanikkut tassami KNR-i taamani toqqaannartumik aallakaatitseqqaarnera assorsuaq nuannerpoq aamma qanoq alutornarlunilu. Aap, taamaasimassooq. Niels Pavia Lynge, KNR TV-mi maani pisortaavutit. Taamanilu ukiut 40 matuma siorna peqataavutit. Ulloq taanna qanoq eqqaamasaqarfigivit? Soorlu ippassaq. Tassa taamatut eqqaamatigaara taama, tassami aamma inuuninni taamatut misigisat annertuut taamaattut peqataaffigalugit puigassaajunnaartaramik. Taamani toqqaannaratta kontrolrummimi, tassa aqutsiveqarfimmi, teknikkimi aqutsiveqarfimmi Nathan Biilmannillu aqupparput aallakaatitsineq. Nuanneqaaq, pissanganaqaaq. Taannalu aallakaatitseqqaarneq tassa nunatsinni tamanit soqutigineqartorujussuusimavoq sekundimiit sekundimiillu aamma immaqa pilerisoqangaatsiarluni. Taanna oqaluuserisarput takusaqarfigilaartigit. Aallakaatitsisarfimmut tikilluaritsi, maanilu issiaqatigaakka Naalakkersuisut siulittaasuat Jonathan Motzfeldt aamma TV-utileqatigiit Kattuffiat siulittaasua Mogens Bloch Poulsen kiisalu TV-eqarfitsinni aallakaatitassiortoq Søren Bach. Taamaalillungalu ataatsikkoortumik TV-mut Kalaallit Nunaata Radioanit ingerlanneqartumut tikilluaqquassi. Ukiuni pingasunngulersuni piareersaaneq ataatsimiinnerpassuarnik angalanerpassuarnillu nassataqarsimasoq Kalaallit Nunaata Radioata sulisuisa ilaannut ulapaartitsisimasoq maanna naammassisutut oqaatigineqarsinnaalerpoq. Soorlumi aallakaatitap matuma Nuummi radiop illorsuartaanit toqqaannartumik ingerlasup takutikkaa. TV ataatsikkoortoq eqqarsaatitut 1970-ikkut naanngitsulli saqqummerpoq. Aatsaalli 1980-ip aallartinnerani pimoorussamik piareersarneqalerpoq. Maannalu piviusunngorsinnaanngorsimaneranut apeqqutaasimasut arlariipput. Danmarkip TV-ata aallakaatitaasa atornissaat isumaqatigiissutigisassaasimavoq. Aammalu aningaasat pisariaqartut pissarsiarineqartariaqarsimapput. TV-p ataatsikkoortumik isiginnaarneqarsinnaanissaanut sinerissami atassuteqaat radiokæde TV-mut atorsinnaanngorlugu suliareqqittariaqarsimavoq, tamatumanilu pisariaqartut 10 millioner kronit sinneqartut Danmarkip naalagaaffiata GTO-mut atugassanngortissimavai. Nuummi radiop illorsuartaani atortussat Danmark Radioanit 4 millioner kroninik taarsigassarsiниkkut pisiarineqarsinnaalersimapput. Qujanartumillu atortussarsinialernerup nalaani atortussat pilersaarutaaqqaartunit akikinneroqisut saqqummersimapput. Tamatuma nassataraa atortussat amerlanerusut pineqarsinnaalersimanerat taamalu nammineq aallakaatitassiornissamut aamma atortussaqalerneq. Tassanili sulisussat pisariaqartinneqartut tamaasa ataatsikkut pineq ajornarallarput. Malinnaajumaartulli neriussaagut, tassami massakkut aallartissutissaqalaareerpugut. Taakku naammassisinnaasaat sinerissami TV-eqarfiit suliaanni taperneqarpata nunatsinneersunik takutitassaqaaluttarsinnaavugut. Taavalu Naalakkersuisut siulittaasuat Jonathan Motzfeldt oqaaseqassaaq. Ja, qujanaq, uangattaaq Naalakkersuisut sinnerlugit Kalaallit Nunaata TV-kkut aallakaatitseqqaarnerani kikkulluunniit isiginnaartut tamaasa tikilluaqquakka. Taama ittumut maannakkut nunatta oqaluttuarisaanerani aamma nutaarsiassaasumut. Aamma tikilluaqquakka aallakaatitsivimmiittut raatiup pisortaa kiisalu aamma sulisui taamatullu aamma qaaqqusat. Soorlu oqaatigineqareersoq toqqaannartumik aallakaatitsernissaq ukiuni arlalinngortuni piareersarneqarsimavoq. Tassalu tamanna aamma pisinnaasimavoq namminersornerullutik oqartussat aamma suliniarnermik peqataammata. Taamalu nunatta raatiuata ingerlataanik akisussaaffigisaanillu toqqaannartumik aallakaatitsalernissat piareersarneqarnerat pisimavoq. Kalaallit Nunaata Raatiuata kiisalu aamma TV-liuteqatigiit isumaqatigiinniarneratigut tassami pingaartissimagatsigu aamma TV-kkut aallakaatitsinerit pisortat suliffeqarfiutaanit ingerlanneqaraluarunilluunniit aamma TV-utillit namminersortut peqataajuarnissaat aamma nammaqataanissaat pingaartikka. Aap, tassa ilanngutassiaq takunerigaluarpoq, kisianni pingaarnerit taakku tigoreeratsigu. Niels Pavia, taamani peqataavutit takeqqillugu qanoq ippa? Tassa alianaaqaaq aamma kisianni ukiup ingerlanerani takullattaartarpara. Eqqaamasat amerlaqaat, tassa Peter Frederiualu oqarnera ilumoorpoq. Tungaanut piareersarnermik akuungaatsiarnikuuvugut. Raatiup inersuata aallakaatitsisarfitta piareersarneqarnera, teknikeqarfiata aamma atortulersorneqarnera, firma taanna Sony pisiffigineqartup teknikerii taavalu Danmarks Radiop teknikerii suleqatigalugit tassa piareersarneqarpoq. Taavalu uagut raatiuminngaanniit TV-teknikkimut ilinniaqqitsinneqarluta. Taamani tassa suna tamarmi nutaajugami pissanganartorujorujussuuvoq nuannerlunilu. Akunnerpassuit sulisarpugut. Kisianni tassa aamma taamani inuusoqigatta soqutaanngitsorujussuugunarpoq taanna una suliap piareernissaa taanna pingaarnerpaanikuuvoq. Radioteknikkimiit TV-teknikkimut ikaarsaarniarneq qanoq issimava? Tassa TV-teknik allaanerungaatsiarpoq raatiuminngaanniit. Uanga taamani Danmarks Radiominngaanniit naammasseqqammerlunga nunatsinnut uteqqammerpunga. Taamaammat tassami ilinniagassaq nutaaq takkummat soqutiginartorujussuulluta tassa ingerlaannaq pullavigaarput. Pingasuulluta Carl Frederik Olsen, Nathan Biilmann uangalu tassa ilinniartinneqarpugut TV-teknikkimik. Taava ukiut immaqa marluk pingasut qaangiummata ilaqqippugut. Tassa takutiinnarpaa sukkasoorujussuarmik aallakaatitassiorneq isiginnaartartuninngaanniit kalaallininngaanniit piumasarineqarnera takkutipallattupilussuugami, taamaammat aallakaatitassiornermi suliaqartussat amerlisarneqapallattorujussuupput. Aviaq, una ilanngutassiaq qasseriarmat takunikuuit? Assut kisilaarakku immaqa tallimat missaani. Taanna soqutiginninneq, Niels Paviap oqaatigivaa TV-mi soqutiginninneq qanoq nunatsinnut tikilluaqqusaatigiva, taama oqarsinnaagatta? Tassa TV eqqunneqaqqaarnittut 66-imili taava TV-utileqatigiit 68-imili aallakaatitsisalermata TV-mi immiussititseriarlutik Danmarkimi kalaallit sukkaannaq TV-mik atuisut amerlisimapput. Taava KNR TV aallakaatitsisalernerani 82-imi piffinni 25-ni TV-utileqatigeeqarsimavoq. Sineriak tassa una eqqarsaatigiva. Illoqarfinni nunaqarfinnilu. Taanna qanoq atorluarneqartigisimava? Tassa ilaasortaqartarsimapput, isiginnaassagunimmi ilaasortaasariaqartarsimagamik taamanikkut. Ukiut 40 matuma siorna KNR aallartikkami suumita, qanoq aallakaatitseriaaseqarsimava ph.d.-lianik misissuininni, suut paasivigit? Taamani TV-utileqatigiit aamma KNR TV pilersinneranut pisooqataapput, suleqataallutik aallakaatitassianik, sapaatip akunneri tamaasa isiginnaagassaqartitsisarlutik aamma. Niels Pavia, angaasoorujussuuvutit. Suu, tassa ilumoorpoq. Suleqatigiilluarpagut ukiorpassuarni. Taamani aamma sinerissami peqatigiiffiit amerlanerugamik. Maannakkut ikittunnguanngornikuupput kisianni. Taamani tassa ima innikuugami, nuna tamakkerlugu aallakaatitsisoqanngikkallarmat illoqarfikkaartumik nunaqarfikkaartumik kaapili atorlugit aallakaatitsisarsimapput Danmarkimi arlaannik immiussititseriarlutik. Taava imaattoq. Inatsisitigut piginnittussaanermut inatsit malinneqartariaqarmat tassa akuerisaasumik aallakaatitsitassiat takutinneqartarnissaat pissutigalugu tassa landsrådi taavalu Inatsisartut kingunernerusukkut tassa inissinneqarpoq KNR-ip taanna suliatigussagaa. Kisianni imaanngilaq taakkua suleqatigiunnaarigut sinerissamiit suleqatigaagut Avia oqarneratuut. Tassa aallaqqaammut sapaatip akunnikkaartumik aallakaatitsisariarluta kisianni aallakaatitsitassiorneq annertusarnerani aallakaatitami naammassisanik sivisunerulaartunik aamma ima takutitsisalerput suleqatigiinnerput ukiorpassuarni ingerlanikuuvoq. Peter Olsen, kultureqarnermut naalakkersuisuuvutit. KNR TV inuiaqatigiinni qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa KNR TV inuiaqatigiinnut pingaarutilerpilorujussuuvoq, aamma qanoq kultureleriffissuugami, aamma kulturimut suliffeqarfissuugami. Taamaattumik aammalu taamaaleriarami aamma tassami pingaarutilerpilorujussuarmik inissisimalluni. Tassami assigiinngitsorpassuarnik kulturi aamma ila aamma qanoq imaqarami, aamma immersorneqarami, sorpassuupput assigiinngitsorpassuupput. Pingaartumik KNR-ip inissisimaffia eqqarsaatissigaanni inuiaqatigiinnut soorlu qaammarsaaneq ila. Qaammarsaaneq pingaartuppilorujussuuvoq inuiaqatigiinnut. Taavalu minnerunngitsumik aamma qanoruna. Aamma aliikkusersorneqarnissaq. Taavalu aamma assigiinngitsorpassuartigut qanoq pinerpa aallakaatitsinerup tungaatigut aamma tassami. Taamaattumik, ja, inuiaqatigiinnut KNR pingaaruteqartupilorujussuuvoq. Naalakkersuisut KNR-ilu isumaqatigiissuteqarput tassa public servicemik taaneqartarpoq. Ilissi aamma sinaakkutissanik tunniussisarpusi. Tunniussassinni taakku sinaakkutini suut pingaartittarpisigit? Aap, tassa uanga siulima massakkut isumaqatigiissutaa tassa massakkut naalivippoq. Massakkut tassa isumaqatigiissutissaq nutaaq massakkut suliarileruttorparput, ukua siulersuisut toqqat aamma massakkut atuuttut una ukioq manna qanittumi atorunnaartussaapput nutaallu aamma atulertussaallutik. Taamaattumik taanna iluatsillugu aamma pingaartissimavarput naalakkersuisuninngaanniit ukua nutaanngitsut atorunnaalersut aammalu nutaat aamma arlaatigut aamma sunniuteqaqataanissaat taamaalilluni aamma qanoq pinerpa KNR-imi aallakaatitsisarnerup immaqa tamanut naammaginarnerpaamik immaqa ingerlanneqarnissaa angorusullugu taamaattumik aamma siulersuisut nutaassat aamma utaqqimaalaarpagut naammassivinnissatsinnut. Tassa kisianni pingaartittupilorujussuarput, ila qaammarsaanikkut assigiinngitsunik aamma imaqarluassasoq minnerunngitsumik aamma pisunik assigiinngitsunik soorlu itisiliinernik aamma oqallinnernik soorlu qanoq ullormit ullormut nutaarsiassanik pisartunik oqallinnerit aamma pingaartupilorujussuupput. Taama sinerissaminngaanniit taavalu aamma soorlu avataaneersunik aamma atuinerunissaq soorlu sumiorpaluutsit aamma arlaatigut taavalu aamma aliikkusersuineq soorlu massakkut aamma pingaartumik aamma ukua nuannersut aamma soorlu Illeq massakkut una ingerlanneqartartoq taavalu aamma tallimanngornikkut taanna Kinamita soorlu taamaattut minnerunngitsumillu aamma timersorneq taavalu aamma kulturimikkut aamma qanoruna ingerlatsisarnerit aamma uagut naalakkersuisuninngaanniit pingaartittupilorujussuarput tamakkununnga tunngasunik aamma aallakaatitsisoqartarnissaa. Timersorneq eqqaariarakkit. Una timersorneq arlaannik iluaqutitaqarsorivik aallakaatinneqartarnera KNR TV-kkut? Tassami, soorlu ilaanni aamma oqartarpugut soorlu ila partiilersuutileraangatta soorlu ila inuiaqatigiit soorlu avissaartuutikujuttarpugut kisianni timersorneq qiviaraangatsigu, timersorneq sammileraangatsigu pingaartumik nunanut allanut unammisartugut, eqqarsaatigalugit unammileraangata ataatsimuarfigisarpugut, nuna tamarmi ataatsimuuleriataartarpoq. Tassa taanna nuannersua, tassa taanna aamma timersornerup aamma pitsaaqutaa aamma peqqinnartuup aamma nuannequtaalu ila inuiaqatigiinni ataatsimoortitsisarnera. Qujan. Inuiaqatigiinni ataatsimoortitsisarnera eqqaavaa. KNR TV tassani qanoq misissuininni pingaartigiva ataatsimoortitsinissamut? Tassa ukiut KNR pileqqaaramili radiominngaanniit aallartilluni. Tassa aamma ataatsimoortitsisugut inuiaqatigiinni soorlu TV aamma aallartimmat taamatut inissisimasoq soorlu taamanikkut internetteqanngilaq ila taava TV-mi takusimasat immaqa aqaguani inuit eqqartortarpaat oqallillutik imaluunniit arlaatigut naapillutik eqqartugassanik peqarlutik. Niels Pavia, uani isigisinnaavarput atortut. Kisianni oqaatigisinnaavara uku atortut uanga ilinniartunngorlunga pigivarput ukiut 17 matuma siorna. Takorloorsinnaavara ukiut 40 matuma siorna atortut oqimaatinerujussuusimassasut. Suu, tassa angallattakkanik immiussissutinik Peter Frederigaluaq oqarneratut tassa akissaqalertoqarsimavoq taamani aningaasat attartorneqartut inuanni pisisinnaalersimallutik. Eqqaamavara immiussiartorluta angalagaangatta assiliivik nassartagarput 12 kilonik oqimaassuseqartarpoq. Kakkaak. Taava saniatigut båndmaskineqartarpoq. Aamma taamatupajaa oqimaatsigisoq. Stativilu aamma. Eqqaamavara imaat naatallu ukua kunngikkormiut nunatsinni tikeraarmata Narsarsuarminngaanniit Tasiilaliartut ulluinnarlugu angalaqatigigatsigit Kulusuk aqqusaarlugu. Taava Tasiilamiippugut ulloq ilivitsoq. Taavalu illoqarfik nalunngikkaanni sivingasuuvoq Tasiilap illoqarfia. Kaa ulloq naallugu arpaqattaarluta taakkorsuit nassaqattaarlugit. Kaa kisianni taamani inuusuttuugattarmi immaqa ajorsimanngilaq kisianni malugisinnaasarparput oqimaatsorujorujussuarnik atortoqarluta. Uterluta taamani eqqaamavara Herculesimi Kulusumminngaanniit Narsarsuarmut qasungaarput sinissimalluta. Nipititivis. Tassa, maannakkumut ila immiussiartoraangama maannakkut assiliiveerannguit oqitsuaraannguit suni tamanna pisinnaasallu atorneqartarpoq kisianni taamani tassa analogimik ingerlanerup nalaani atortut allaanerujussuupput, anginerujussuupput, oqimaannerujussuupput. Taamani inuiaqatigiinni qanoq tiguneqarpisi soorlu oqarput Tasiilamiit angalangaatsiartarpusi, Tasiilap aatsaat eqqaavat. Inuiaqatigiinni qanoq tiguneqartarpisi? Tassa aallartikkatta 82 naalersoq. 83-imi qinersisoqarpoq. Tassa taamani malunnarsereerpoq tassa TV qineqqusaartitsineq siunniunneqareersoq ila. Aallartillaajusorujussuulluta misilittagaqarfigivallaarnagu. Kisianni taamani tassa sulisut aallakaatitassiortut ikittunnguupput, kisianni taamani Radioavisip tusagassiortui. Taamani tassa imaattoq tusagassiortutut atorpagut, taavalu studiamiittut taakku assiliiviit marluk. Kisianni tassa aallakaatitseqattaarpugut, taava tassa suleriaasissatsinnut nassaarpugut. Tassa taamatut ingerlaqattaarpugut. Kisianni 82-imi novembarip aallaqqaataa sioqqullugu aamma tassa oqaatigereernittut Narsarsuarminngaanniit aallartittumik Uummannap tungaanut kunngikkormiut angalammata angalaqataavugut taavalu aamma tassa tunuliarluta. Sapaatip akunneri pingasut muluvugut. Taava kinguninngua septembarimi Sisimiuni utoqqaat ataatsimeersuartut aamma immiukkiartorpagut. Taamani eqqaamavara angalasartorujorujussuulluta taakkuinnaagattami. Kisianni tassa alutorineqarpoq aamma suliassarpassuaqalereerluta malugaarput. Nuannernikuuvoq kisianni aamma sulinartorujussuunikuuvoq. Aviaq misissornikuuaat aamma KNR TV-mi aallakaatitseriaaseq. Taamani aallakaatitseriaaseq qanoq ittuua? Tassa Niels Pavia oqarneratut soorlu angalangaatsiartarsimapput piffiit assigiinngitsuni immiussillutik. Massakkumut sanilliutissagaanni massakkut soorlu studiumiittorujussuanngornikuupput. Yes, ilanngutassiamik takusaqassaagut. Tassa ataasinngormat Aviap ph.d.-liaat atatillugu Ilimmarfimmi saqqummiisoqarpoq. Saqqummiisunut ilaavoq Rina Møller Lorentzen. Ilinniarnerminut atatillugu siullerpaamik saqqummiilluni. Ataguli ilanngutassiaq Rinamut tunngassuteqartoq takulaariartigu. Tassanilu assigiinngitsut marluk misissuiffiginikuuakka. Siullermik Nunatta Allagaateqarfiani Radioavisikkut aallakaatinneqartarsimasunik misissuinikuuvunga. Taava aappaattut Timarip IS aqqutigalugu atuagalliutinik misissuinikuuvunga. Aamma tassani paasissutissanik nassaarniarnera ajornarmat aamma piffissaq sivisunerusoq atorlugu misissuinikuuvunga. KNR TV-p toqqaannartalernerani isummersortoqartarsimanersoq paasiniarlugu Rinap uku ilaatigut radioavisernermi najoqqutarineqartarsimasut misissorsimavai. Assatta ipai ila nuuttussaanngimmata aaqqaserlunga, ineeqqami immikkut tunineqarlunga misissuiffiginikuuakka. Ilaanni elastikkitai tigugaanni kittoraannartarput. Tassa nutaanngitsut misissuiffiginikuuakka sivisuumik attoqqinneqarnikuusimanngitsut. Iseqqaarfigisarpullu tassaavoq TV-kkut aallakaatitassanik aaqqissuisarfik. KNR TV-p novembarip aallaqqaataani 1982-imi toqqaannartalerneraniit isiginnaartartut isummersuutaannik nassaassat ikittuinnaagaluartut naliliinermi TV-qalerneq iluarineqarsimavoq. Atuagalliutini decembarip 22-aani TV pillugu isummersortinneqarsimasoq siulleq nassaarinikuuara. Tassanilu Steen Egede Hegelund isummersortinneqarsimavoq. Tassani eqqaasimavaa toqqaannaq aallakaatitsisinnaalerneq, taama nutaajutigisoq uparuartorniassallugu pissutissaqanngitsugut, namminerlu aamma inuttut pissanganartillugulu kissaatigisimagaa KNR TV-p siunissami ingerlalluarnissaa. Taava nassaarisama tullii atuagalliutini. Allaqqanngilaq kia allatarineraa, kisianni allassimavoq 1982 naalernerani Kalaallit Nunaata annersaani TV-kkut ataatsikkoortumik aallakaatitsisalerneq torrallataarusartorujussuuvoq. Taava ukioq ataasinngulersorlu misissuinerma ingerlanerani septembarimi 1983-imi aakkua ujartukkakka aatsaat nanivakka isiginnaartartut assigiinngitsunik tusagassiuutinut tunngasumik isummersortinneqarnerat. Tassani maluginiarpara utoqqaat taakkuunerusut naammagittaalliorsimasut, qallunaatut paasisinnaannginnamik aallakaatitassiat amerlanerusut kalaallisut ingerlanneqartalernissaat kissaatigigaat. Taava kisianni aamma amerlasuut isumaqarput imaluunniit nuannaarutigalugu taamannak malinnaatinneqarlutik aallakaatitsisalernerit pimmata. KNR TV 1982-imiit aallakaatinneqartalermalli maannamut qanormita Rinap nalilerumavaa? Misissukkakka naapertorlugit uanga isumaqarpunga tusagassioriaaseq siuariartorluarsimasoq. Innuttaasut qanimut suleqatigalugit tusagassiortarneq ullutsinni nalinginnaasuuvoq. Taava taamanikkut tusagassioriaaseq allaanerusoq takusinnaavara, tassami misissuinikka aallartippakka naatsorsuutigalugit ukua ujartukkakka ingerlaannaq nanissallugit ullutsinnitut. Kisianni piffissaq sivisunerusoq atortariaqarsimavara, tusagassioriaaseq taamanikkut allaanerusimammat. Ilanngutassiami tassa taaneqartoq Timarip I/S tassaavoq nittartakkatigut allagaatitoqqaminik Islandimi toqqorsivik. Tassa ilanngutassiami taanna Timarit taaneqartoq taamatut oqaatigilaarpara. Niels Pavia, tassa Rina misissuinermini paasivaa. KNR TV aallartimmat ukioq ataaseq qaangiummat aatsaat isummersortoqarsimasoq. Ilissi Nuummi isummersortoqarnikuua? Tassami sulisuugatta tassani malussartarpugut alutorineqartoq. Aammalu nuannarineqartoq. Tassa kalaallisut aallakaatitassiat aallaqqaammut amerlanngikkaluartut kisianni nammineq oqaatsiminnik oqaluttunik TV-kkut takusaqartalernertik taanna assut maluginiarnikuuarput nuannarigaallu. Piitaq, illit taamani inuusuttunnguuvutit, eqqaamavigit isiginnaartarnikuullugu KNR-i? Tassa taamaappoq, pingaartumik aamma nutaarsiassat taamanikkut aamma ila aamma aallarteqqaarnerisa nalaanni. Tassa taanna aamma soqutigisupilorujussuunikuuara aamma qanoq pinerpa inuiaqatigiinni pisunik aamma nutaarsiassanik imaluunniit politikkikkut tunngasunik aamma qangali aamma soqutisartuugama taamaattumik nutaarsiassalerineq aamma aallakaatinneqaraangat tassa qanoq malinnaanissara aamma pingaartittuaannartarsimavara taamanili. Taava immaqa aamma imaattarsimassuutit ippassaq KNR takuiuk? Aperikujuttarsimassuusi, atuaqatigiillusi. Ja, suu. Ja. Tassa taamaappoq. Aap. Suu. Uterfigeqqilaassavakkit. KNR TV isiginnaartartui kikkuunerippat? Internetti sioqqullugu soorunami inuiaqatigiinni amerlanerit isiginnaartartuupput. Kisianni ullutsinni qiviassagutta isiginnaartartut tassaanerupput kalaallisut oqaasillit taavalu inersimasut 30-leereernikut. Tassa isaaserlu inersimasut KNR TV-mik isiginnaartartuupput. Aap. Ukiut kingulliit qulit arlaannik nikitseqarnikuua? Ja, tassa internet atugaajartuinnarnerani ukiut kingulliit qiviassagaanni ukiut qulit matuma siornani TV-mi isiginnaartarneq ullormut akunnerni kisissagaanni marloriaataanikuuvoq. Taava marloriaammik affaannanngornikuuvoq ukiut qulit matuma siornaninngaanniit TV-mi ullormut isiginnaartarneq. Tamanna KNR TV-mi malugineqarnikuua isiginnaartartut ikilinerit? Tassami tamatta malugiunarparput, una qaammataasatigut kanalerparujorujussuarnik killeqanngiusattunik kikkut tamarmik immaqa angerlarsimaffinni periarfissallit, ingammik illoqarfinni anginerni periarfissaqalernikuupput isiginnaassallutik. Taamaammat isiginnaartigisartakkagut ikilisimanissaat taanna qularnanngilaq, aamma nalunngilarput soorlu ukua qaninnerusumik suleqatigisartakkagut public service tassa Danmarks Radiokkut. Aamma tamanna maluginikuuaa, Danmarks Radio monopoliunikuuvoq, taava TV2 aallartimmat ingerlaannaq malugivaat unammillerteqalerlutik, taava kinguninngua stationerpassuit aallartittut, taava qaammataasatigut aamma taakkua aallakaatitsisartarpassuit takkussuummata. Tassa unammillerneq annertoorujorujussuanngorpoq. Kisianni tassa uagut una nukittoqutigaarput maannakkut kalaallisuinnaq oqaatsigut atorlugit aallakaatitsisaratta allat taamaannginnamik. Tassa taanna nukittoquterput. Piginnitsitta suliassiissutaat akunnerit aalajangersimasut ukiumut taakkua Peter aatsaat taasai maannakkut atorunnaalersoq nutaamik imaat isumaqatiginninniutissat inissinneqartussat. Iluanni taakkua tassa aallakaatitassiorneq ingerlavoq, taakkulu uagut naammassisarpagut. Peter, oqaatsigut qanoq pingaaruteqartigippat TV-kkut atornissaat? Pingaaruteqartupilorujorujussuupput aamma tusagassiuutit TV aamma ilaa aamma qanoq annertuumik sunniisinnaagamik aamma ajunngitsumik ajortumillu. Taamaattumik aamma una aamma qanoruna paasisara aamma qanoq paasisara soorlu taamanikkut TV aallartinnialermat ilaatigut aamma soorlu Henriettaagaluaq Rasmussen ilaatigut ilaa aamma oqariartorsimasoq ilaatigut aamma nammineerluni immaqa toqqaannartumik TV-mi aallakaatitsisarneq immaqa tapersersorpallaarsinnaanagu, qanoq kulturi allat ilaa imaluunniit takornartat oqaasiinik atuivallaarpata uagut nammineq oqaatsigut atorneqanngippata. Taamaattumik taanna aamma uanga paasilluarsinnaavara aamma isumaqataannartorujussuuvoq. Taamaattumik oqaatsigut aamma qanoruna ataavassappata eriagissagutsigit taamatut aamma pingaartupilorujussuuvoq KNR-ikkut aamma TV-kkut aamma oqaatsitta iluamik pitsaasumik eqqortumillu aamma atorneqarnissaat. Taanna aamma KNR TV aqqutigalugu aamma aqqutissaagamik aamma oqaatsitsineq aamma qanoq pinerpoq illersuinissarput ataavartitsinissarpullu. Aap. Aviaq, toqqortaatit pillugit aperilaassavakkit. KNR TV massakkut aallakaatitsisarpugut. Aamma toqqortaatitsinnik tassa takutitsisarpugut. Taanna arlaatigut isornartorsiorneqartarpa? Isiginnaartartut sisamararterutaat oqarput aallakaateqqitat isiginnaarneq ajorlugit. Kisianni peqarpoq aamma aallakaateqqitani isiginnaartartunik ilaasa TV-mikkut isiginnaartarpaat taava ilaasa internettikkut nammineq takorusutatik ujarlugit takoqqittarlugit. Tassa soqutigineqarput suli? Suli, ja. Ukummi toqqortaatit eriaginissaat qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqartorujussuuvoq, soorlu ukua toqqortaatit qangani saanerit, iluamik paarineqarluanngikkunik tammavittussaagamik qanoq aallakaateqqinneqarsinnaajunnaarlutik, taamaammat digitaliseriineq massakkut KNR TV, KNR-imi ingerlavoq radionik, radiomi TV-milu aallakaateqqinneqarsimasut. Ila, aallakaatitassiarineqarsimasut digitaliseererlugit, tammatsaalillugit. Tassa taanna qanoruna pingaaruteqartigisoq, puiuunnassannginnatsigit? Ima, una aamma kalaallit inooriaasaannik takutitsigami oqaluttuarisaaneq Kalaallit Nunaanni nutaajunerusoq tassuuna aamma takutinneqarami. Toqqortaatit qanoq maani KNR TV-mi pingaarutinneqartigippat toqqornissaa, digitaliseernissaa? Tassa aallakaatitavut tamarluinnaasa toqqortarpagut. Aamma taamani aallartikkattali taanna pingaartinneqarnikuuvoq, tassa nunatta oqaluttuassartaa tassaniippoq. Aamma qujanartumik ukiut siuliini immaqa 50-ikkut 40 naajartulernerani Danmarks Radio nunatsinni immiussarisarsimasai. TV aallartinneqarmat Danmarks Radiominngaanniit uagutsinnut tunisutaapput taqqama. Taamaammat aamma assinnik qanganitsanik nutaannginnerumaannik aamma peqarput. Taamaammat tassa ilungersuullugit taakkua maannakkut tammatsaalinerit suliaraagut. Radiomi TV-milu tassa maannakkut digitaliseriinerput ingerlalluarpoq, neriuppugut tassa 24 naammassiinnaassallutigit. TV-utileqatigiit aallartikkat oqaatigivat 25-iusut. Taakkummi toqqortaqarpat? Ja, misissuilaarnikuuvunga Aasiannukarlugu taakku toqqortaatai misissoriartorlugit. Toqqortaateqarput. Taava taakkua TV-utileqatigiit namminersortutut inissisimagamik tassa pisortat suliffeqarfiutai tamatigut arlaannik suliaminnik Grønlandikami soorlu ingerlatitseqqiisartuussaagamik kisianni namminersortut nammineq toqqarsinnaagamikkit, toqqortarissanerlugit imaluunniit igissanerlugit arlaannitigulluunniit sussanerlugit taava Aasianni TV-qarfik Toqqap toqqortaatinik katersugaasivimmi ingerlateqqissimagai paasinarsivoq. Toqqortat Piitaq qanoq pingaaruteqartigippat, Niels Paviap oqaatigivaa nunatta oqaluttuassartaanut aamma pingaaruteqarput. Naalakkersuisutummi illit taanna qanoq pingaaruteqartigiva? Tassami soorlu ukua oqarneratut aamma uuma nammineq aamma oqarneratut aamma tassami oqaluttuarisaanitsinnut pingaartupiloorujussuupput, kinaanitsinnut, kinaassusitsitsinnut, kulturitsinnut, aamma immitsinnut ilisimassagutta paasiniassaguttalu aamma qanga pisimasut aamma misissorsinnaasariaqarpugut, takusinnaasariaqarpugut, immitsinnut paasissagutta kikkuunerluta, siuligut qanoq iliorsimanersut, qanorlu aamma iliortarsimanersut aamma ilisimassagutsigit paasisimassagutsigit taava aamma allattuatiginngikkutsigu aamma toqqortaatigisariaqarpagut, ilaatigut siunissami qanoq pitsaanerusumik ajunnginnerusumik ingerlaqqinissatsinnut aamma aallaaviulluarsinnaasarmata taamaattumik toqqortaateqarnissaq pingaartupiloorujussuuvoq kinaassutsitsinnut kulturitsinnullu. Aap. Ja, maannalu sulisutoqqamik allamik oqaluusaqassaagut. Tassa Niels Paviap aamma oqaatigaa Kaalifak Karl Frederik Olsen tassa eqqaavaa taamani ukiut 40 matuma siorna aamma peqataasimasoq. Tungutaq Larsen, KNR-miipputit, suaniititit una? Ukiut 40 matuma siorna KNR TV-p aallakaatitseqqaarnerani aallakaatitsinermi aqutsisoqarfimmeeqataasoq nikorfaqatigivara Karl Frederik Olsen, Kalifa ulluinnarni. Tikilluarit. Tassa taamanikkut aallakaatitseqqaarnermi naleqqiullugu maani atortorissaarutit aamma allaanerunnguatsiarpoq, taamaappa? Allaanerujussuanngikkaluarlutik kisianni taamanikkut annikinneruarsuupput atortorissut. Kamera ikinnerullutillu. Taavalu atortuut qimaannerujussuullutik taamanikkut. Aamma ullormi siullermi eqqaamasat suuppat? Tassa pissangasorujussuuvoq taamanikkut aallakaatitseqqaalaaratta, mikserisoqarlutalu, nipilerisoqarlutalu pigatta taavalu aamma assiliisoqarluta. Aatsaat taama toqqaannartumik misiliilluni assut unammillernarpoq taamanikkut. Piareersarnerit taamani taasinnaasatit suuppat aallakaatitsilinnginnermi? Tassa kamera, rørkamerajuugami taamanikkut iluamik inissitsiternissaa piffissartungaatsiartarami ila skruerlugu iluani qalipaataa iluarsaatassaasarlutik. Automatiskiunngikkallarami taamanikkut. Aamma soorunami inuttat aallakaatitseqataasut piginnaaneqartussaammata. Tassa taamaaliornissami illit suut piginnaaneqarfigisassatut taamanikkut pigaagit? Tassa KNR Radiomi studioteknikeritut ilinniarsimavunga nipilerinermut taanna ilikkarluarsimallugu. Taassuma kingorna TV-mi aallartinnialeratta Danmarkiliartarlutalu maangalu tikisitsisarluta pikkorissarneqarpugut TV-lerinermut. Nutaaraaviulluta tassa taamanikkut aallartippugut TV-lerinermut. Taava ullumimut tikillugu tassa tamakkua piginnaasatit aamma nutartertuarlugit taamatut maani KNR TV-mi sulivutit. Taamaappa? Tassami malinnaaniarnartorujussuuvoq, peroriartorneq sukkasoorujorujussuugami tamakkua tungaatigut malinnaanngikkaanni katataasussaagamik taamaakkami malinnaaniarnartorujussuusarpoq aammalu ilaannikkut katataalaartarluni. Eqqaasassat arlaat nuannersoq, imaluunniit nuannersut. Tassa tamakkua aamma pisaramik ukiut ingerlanerini. Arlaanik nuannersumik soorlu immiussinermi imaluunniit arlaat pisunik taasaqarsinnaavit? Tassa aallarteqqammiusarluta filmiarannguanik naatsuaqqanik imaat qaammarsaanermut tunngasunik sanasaqattaartaratta. Taamanikkut Søren Bach-ittoralugu taanna instruktørinerusarlugu. Taava ataasiarluta tassa illoq qamittoortussaagami. Qamittoortussaasoq ingerlaniarluta taava ikkuffik qamikkamikku kamera suna tamaasa qamillugu. Taava aallaqqaataaninngaanniit aallarteqqillugu iluatsipparput taamanikkut. Unnuk manna aamma aallakaatitsinermi eqqartorpaa, ima isiginnaartartut qanoq aamma oqaaseqartarnersut aamma ilissi isiginnaartartunut arlaannik oqarfigitittarpisi soorlu qamittoorsimasut, sooruna qamittoorpisi? Tamakkua misigivallaarneq ajorpagut. Naamik. Tassa maanna teknikki eqqarsaatigalugu ineriartorneq taamanikkumut naleqqiullugu qanoq ippa, taanna tamanna sukumiinnerulaartumik oqaluttuarilaaruk. Qanoq tassa? Tassa soorlu teknikki pitsanngoriartortoq oqaatigineqartarpoq. Taava maannakkut qanoq teknikki pitsaatigiva taamanikkumut naleqqiullugu? Pitsaaneri nikingarujussuanngikkaluarlutik kisianni nutaanngorsariartornerminni sukkanerujussuanngorlutik taavalu atortut oqiliartuinnaagallutik pigami. Soorlu taamanikkut aallartikkatta Niels Pave oqaluttuarpoq. Kamerarsuaq 16 kilo aammalu båndmaskinersuaq aamma tamatuma missaani stativilu kissumiarlugu ilaanni arpapiloortarpugut malinnaaniarsaraluta. Taamaakkattalu qitigiartarpugut. Aap, suu. Tassa taamaalluta maanngaanniit maanna aallakaatitsivimeeqaterput Karl Frederik Olsen, ulluinnarni Kalifa, aallakaatitsivimeeqatigisimagatsigu qutsavigaarput. Kalifa, qujanaq. Ilillu, ilissilu. Kaliffammut Tungutamullu qujanarujussuaq. Niels Pavia, ukiut 40 matuma siorna Kaliffak peqatigalugu naatallu tassa aallakaatitsinikuuvusi. Naatsorsuutigisimaviuk ukiut 40 qaangiuppata atortut taama pitsaatigilernissaat? Soorunami imaattoq. Ineriartorneq taamani malunnartorujussuuvoq, sukkasoorujussuusoq, teknologi eqqarsaatigiinnarlugu, digitali eqqunneqarnissaata tungaanut båndformatit pingasut aqqusaarpagut. Tassa ineriartorneq sukkasuupilussuutaavoq, ima tassa båndformatinik oqaruma immaqaluunniit systemi assigiinngitsut pingasut aqqusaarpagut, ineriartorneq sukkangaarmat imatut taava inerneqartariaqartarluni atortunik nutaanik pisisoqartariaqarluni, ila ineriartornermut malinnaassagutta. Allat suleqatigisagut Danmarks Radio aallakaatitanik sapaatip akunnikkaartunik taamani aallarteqqaaratta piffigisartagarput. Tassa malinnaatinniarsarivaatigut, taavalu allatut ajornartumik soorunami aamma KNR aningaasartungaatsiartariaqartarnikuuvoq, ineriartornermut malinnaasariaqarnikuugatta. Digital aallartinnerat kingornatigut allatulaaq inissikkunarpugut imaattoq. Digitaliugami ila. Soorunami digitali aamma atortui nutarterneqaraluarput, kisianni taakkua båndit, qanoq oqaatigisariaqarpa, analogiugamik aserujanerullutillu Avia oqarnerat uninngasimagaangami nutaanngiliartortartut. Ukua digitalimut, qarasaasiamut tamarmik iliorarneqartaramik. Taava piunissaat, tammarnissaat, immaqaluunniit annaanissaat ilimanarpallaarani ila. Kisianni tassa tupigivallaanngilara taama sukkatigisumik ineriartorneq aqqusaarsimagatsigu. Peter Frederik, aamma uani ilanngutassiami siullermik eqqaavaa sulisut malinnaajumaarput. Sulisut tusagassiortut teknikerillu naammattoq pigisimanngilarsi ukiut 40 matuma siorna. Immaqa apeqqutissaq eqqumiikkaluarpoq. Naamalernikuuppat? Tassa apeqqutaavoq taanna ima suliassersorneqarnitta. Maannakkut inuttaqassutsitsinnut isumaqatigiissutat iluanni naammassisinnaavagut. Kisianni suliassagut amerlineqassappata, taava pissutsit allanngussapput. Tassa maannakkut ilissi tusagassiortut teknikereqarpugut, digitaliseriisoqarpugut, toqqorsivimmi sulisoqarpugut, aallakaatitassiornermi suleqataasartuni producer assistenteqarpugut, assigiinngitsunik sammisalinnut suleqateqarpugut immikkuullarissunik tamarmik suliaqartartunik. Taava tamarmik maannakkut toqqaannaratta ila uani sisamaannaalluta nuisavagut. Kisianni inuppaaluit qamaniipput isiginnaartartut takuneq ajoraat. Taamatut aallakaatitsisoqaraangat inuppaalussuit suleqataasarput. Taamaammat aallakaatitassiorneq annertusineqassappat. Aamma soorunami taakku malitsigisaannik annertusaasoqartariaqassaaq. Aviaq, siammasissumik apeqquteqalerpunga. KNR-ip siunissaa qanoq issangatippiuk? Ataasinngormat isumasioqatigiinnermi uani tamatta issiasugut aamma peqataavunga, allat aamma peqataapput. Taava tassani oqallinnermi paasinarsivoq siulersuisut, aqutsisut, sulisut, politikkimilu soorlu siunnerfiit ataasiujartulersimasoq, Qanoq soorlu? Soorlu KNR-imi takorluukkat ersarillutik, susoqarniarnersorlu ersarilluni, taamaammat siunissaq nalunarumaanngilaq. Peter Olsen, KNR-ip siunissaanut qanoq neriuuteqarpit? Tassa KNR siunissami angunerpaamik kissaakkusuppara. Aamma neriuppunga aamma siunissami aamma qaninnerpaami soorlu uagut nammineq pilersitatsinnik, qanoruna aallakaatitassianik amerlasuunik aamma peqalerumaartoq, soorlu uagut nammineq oqaatsigut nammineq kulturerput tunngavigalugu minnerunngitsumik qaammarsaaneq soorlu aamma annertooq, aammalu inuiaqatigiilerineq aamma annertooq, aammalu minnerunngitsumik soorlu, qanoruna, pisunik assigiinngitsunik soorlu itisiliinerit, aliikkusersuinerit, taavalu aamma minnerunngitsumik timersorneq aamma kulturilu aamma annertuumik sammineqarlutik, Massakkut pioreersut. Soorlu assorsuinnarlugu, soorlu siunissami immaqa timersornerit sapaatip-akunnerikkaartumik soorlu immaqa sapaatip-akunnerup naanerani soorlu unammisaqattaartunik soorlu aamma aallakaatitsisalersimassalluta aammalu neriuppunga ila aamma eqqartorneqartuarami timersornerup silarsuani aamma unammersuartarnerit aamma allanngortikkusunneqarput, neriuppunga siunissami aamma allanngortinneqarumaartut soorlu ukiumut ataasiaannarlutik GM-ertarunnaarlutik kisianni unammisaqattaarnerit akulikinnerulersillugit soorlu weekendi tamaasa, soorlu Danmarkimi ila weekendi tamangajaasa, aamma arsaattut weekendi tamaasa isiginnaartarpagut ila, aamma maani nunatsinni, aamma taamatut aamma siunissami aamma tamakku aamma angujumaarigut soorlu arsaattunik, arfininngornermi nunap sapaammi nunatsinninngaanneersunik, imaluunniit håndboldertunik nunatsinni aamma håndboldertut, imaluunniit badmintonertut, assigiinngitsut taamatut unammisaqattaartut neriuppunga siunissami tamakkuninnga imalinnik aamma KNR TV aallakaatitsisalerumaartoq. Peter, Naalakkersuisut tassami, ja, ilissi KNR pigivarsi. Oqaatigisatillu soqutiginaraluaqisut kisianni akeqarput. Aningaasanik taanna eqqarsaatiginikuuisi qanoq malitseqarnissaa? Tassa taanna Inatsisartut aalajangiiffigisassaat, aamma isummerfigisassaat, massakkullu aamma isumaqatigiinnaartoqarpoq, neriuppunga Inatsisartorpassuarnik aamma tusarnaartoqartoq, taamaalilluni aamma KNR-ip aamma pitsaasumik ajunngitsumik aamma atugassanneqarnissaa qulakkeerniarlugu arlaatigut iliuuseqartoqarumaartoq Inatsisartuninngaanniit. Yes, KNR TV ukioq manna ukiunik 40-nngortorsiorpoq. Qularinngilara KNR TV ukiut 50-inngortorsiorpat qeersaarneralit immaqa maani issiagimaarpugut. Qujanarlu maani unnummut oqaloqatigisinnaagassi. Greenland Strongest-imi aaqqissuisoqartarpoq. Tassa Greenland Strongest Ilulissani ingerlanneqartussaavoq aqaguagu, tassa arfininngorpat. Allan Juul attaveqarfigitinnagu ilanngutassiamik takusaqalaaqaarta. Nunatsinni nukittuneqqusaattarneq 2016-imi Nuummi aallartippoq, januaarip qaammataani unnuk kulturisiorfimmi pisunut ilaatinneqarluni. Unamminerit timersortarfissuarmi Inussivimmi pigaangata inuppassuit isiginnaariaasarput, aammalu ukiut ingerlaneranni unammeriaatsit atorneqartut allanngorartarlutik. Taava tassanngaanniit Fitness GL iluatsillugu ilaavugut aamma ilikkagaqarfiginiarlugu qanoruna sumiinnerluta assigiinngitsutigullu. Taavalu aamma nuannersorujussuarmik takanani ilikkagaqaqaagut taavalu aamma tupaallalaarluta qanoq Savalimmiut siuarsimatigisut angitigisumillu unammisussaqartarneq. Aallarteqqaarnermi oqimaassutsit kivinneqartartut ukiut ingerlaneranni qaffakkiartorput. Oqimaaliartorneq ilutigalugu nunatta avataaniittunut unammillerusussuseq aallartippoq. Ukioq 2019 Kim Ujarak Lorentzen Danmarkimi pissartanngorniuttunik peqataavoq. Peqataaneq taanna ilikkagaqarfiungaatsiarpoq. Tassanilu pingajuattut inissilluni. Ukioq 2020 aallartilaaginnartoq corona nunarsuatsinni tuniluutilermat pisussarpassuit taamaatiinnarneqarput. Illoqarfiit akornanni angalasinnaanerit killilersorneqarput, inuillu isersimaqatigiittut amerlassusaat killilersorneqarluni. Aasinaasiit isiginnaartut. Aasinaasiit uani. Taanna aporfiginagu Fitness GL aamma KNR suleqatigiillutik nutaaliorput. Isersimaqatigiinngikkaluarluni video atorlugu attaveqatigiinnikkut nunatsinni unammineq siullerpaaq pivoq, unammeqataasut Københavnimi, Ilulissani Nuummilu katersuutsillugit. Tassanissaaq Kim Ujarak Lorentzen oqaluttuarisaanermut ilannguppoq. Naalagaaffeqatigiinnermi siullersaalluni 401 kilo kivikkamiuk. Nuna tamalaat unammineranni peqataasalerpoq Arnold Classicimi Tuluit Nunaanni ajugaalluni aammalu nunarsuarmi nukittuneqqusaattuni peqataalluni. Nukittuneqqusaannermi peqataasartut kivittagaat qaffakkiartuinnavipput. Maannalu tassa pissangalluta utaqqiinnalerparput arfininngorneq novembarip tallimaat qanoq angusaqartoqarumaarnersoq. Greenland's Strongestimi aaqqissuussisoq aallarniisorlu maanna Ilulissanut attaveqarfigissavarput tassaasorlu Allan Juul. Allan, hallo. Nipeqarpa? Allan, unammersuarnerit Nuummi ingerlanneqartaraluarput, ukioq mannali Ilulissaniisooq, sooruna? Ja, teknikkikkut qanoq tusaannginnakkit kisianni eqqoriarunga imannak, sooq Ilulissaniissanersugut. Ja, aap. Imaakkami una, siorna unammersuartitsigatta tassa Nuummi, taava qallunaaninngaanniit tikittoqartoq assersuutigalugu pikkunartorujussuarmik ingerlanneqarami. Taava iluliarmiut sianerfigisimasugut, attaveqarfigisimasugut, una unammersuarneq soormi Ilulissaniikkuni qaaqquatsigit. Taamaalilluni taava suleqatigiinnikkut iluatsitsinikkullu massakkut tassa oqarpugut, ai, uagut qaaqqusaagutta Ilulissaniissinnaavugut, ilaannarujuk, Ilulissanukariarta, massakkut aana tikippugut, piviusunngulerpoq, arfininngorpat, ingasappaat, iluliarmiut, ja, takussavaat qanoq pikkunartigisoq unammersuartarluni taamani. Allanni tassa ukiunit allanit sanilliullugu ukioq manna qanoq allaanerussava unammersuarnissaq? Allaanerussutaa tassa aaqqissaaq ilumoortumik, Ilulissaniippugut, siullerpaarpaarpaasumik Ilulissaniippugut. Taava una iluliarmiunngorsalaarlugu aamma unamminissarput inissinikuuarput. Assersuutiginnaavillugu uani, qanoruna, qamuteqassaaq, qamutinik 120 kiilut poorsuit ikeriarlugit tassuunalu amoorlugu. Taanna iluliarmiunngorsalaarlugu taamani kalaalinngorsalaarlugu aamma ingerlatissavarput. Allaanerussutaa taannaqqissaaq. Kisianni nuannequtigissagamiuk tassa qallunaaninngaanniit tikittoqarnikuuvoq taava Kim unamisussaallugu assersuutiginnaavillugu taava Greenland versus Denmark taamani ingerlallugu taava aamma Nuumminngaanniit aamma iluliarmiut. Ja, taamani marlukkaarlugu unammeteqattaassaagut aamma. Taamaalillugu pissanganarsaarlugu, ataqatigiissaarlugu, aamma nuannerseqqillugu taamannak imminut naapillutik isigeqatigiillutik taama unammersuassapput. Kim Ujarak ukiut tamaasa rekordileeriartarpoq. Ukioq manna arlaannik rekordileeriaqqissava? Ukioq manna tassa, una, ukioq manna qallunaaninngaanniit Heine, Aalborgiminngaanniit maaniippoq taavalu nuannequtaa ukioq manna Qaanaaminngaanniit Qujaakitsoq maanga unammiarpoq. Taava aamma Uummannaminngaanniit Pavia, taava aamma Angula Aasianninngaanniit, taavalu iluliarmiut Christiannguaq Juulunnguaq, taavalu Nuumminngaanniit Ujarak, Ataatsiaq aamma Ilulissaninngaanniit, taavalu, ja, Nikkulaat, Bjørke, Nukappi, Mikaalilu Nuumminngaanniit. Tassa unammissutsimik una oqimaassutsini 105 kilo taallugit arfiniliussapput, taavalu oqimaannerni aamma arfinillit. Assersuutiginnaallugu oqimaannerni Angula 150 kilo, angutikullassuaq tassa unammeqataasussaaq taakku angutikullassuit. Tassani aamma Kimmi immikkuka uani Kaassassummi taasartakkatsinnut deadlift. Tassani qanoq, oqimaanneqqusaassagami, imaassagami pingasoqarluni kivitsisussaapput, pingasuinnaat assersuutiginnaavillugu, taava uani kivitsini siulleq, kivitsini aappaa, taava oqimaannerpaaq ajugaaniullutik tassani, nammineq oqimaassutsimut ajugaaniullutik. Oqaatigisinnaavara Kimmi tassa aallartittussaapput uani kivikkusuppara, una kivikkusuppara, Kimmi aallaqqaasiutaa 400 kilo. Nummer to, 430 kilo. Taava qummukariartussaaq tassanngaanniit. Tassani aamma saniatigut pikkunarsarlugu immikkukajaraasiit ujaraaterput, Kalaallit Nunaat ujaraataa takutitsissaaq tassuunaatigut Kaassassummi. Kalaallit Nunaata ujaraataa tassa Kim Ujarak nunarsuarmioqatitsinniit soqutigineqaleraluttuinnarpoq. Unami Greenland's Strongest soqutigineqaleraluttuinnarpa? Takuuk una nuannequtaa ujaraaterput ima tanngassimaarnartigaa ukioq mannaannaq USA-miippoq. Silarsuarmi nukittunerpaat immikkut qaaqqusaalluni tusaamasarsuit unammillerlugit unammiarnikuuvoq. Aamma Sverigimut unammiarami naalagaat ajugaaffigalugit Sverigemiut inissillugit. Tassanngaanniit tuluit nunaannukarpoq qaaqqusaalluni aasiit immikkut Arnold Classicimi. Tassani allaat ajugaalluni legendinut tusaamasarsuaq unammillugu toqqaannaq, oqaatigisattut aatsaannguaq imminut unammisussaagami taamani toqqaannaq. Toqqaannaq unammigamiuk ajugaaffigalugu taamani pikkunartorujussuarmik kalaallit uagut tanngassimaartorujussuugut ujaraaterput, ja, ujaraaterput aajuna, taamani takutilluta, uagut kalaallit nakuartarput, silarsuarmioqatitsinnut erfalasarput qaqillugu, nuisillugu, kalaaliulluni tassuunaasigut, ja, tasaasanagu kalaallit atortorujussuuvoq kisianni, tanngassimaarnaqqutaa una ataasituaq massakkuugallartoq aajuku aamma unammisarsuut kisianni ujaraaterput tassuuna nunarput nittarsaallugu nalunngitsilerlugit, takutilerlugit qanoq pikkunartigisoq aamma nakuagami. Uani tassa sapaatiuppat takussavarsi qanoq nakuttutiginersoq, ingerlalluartiginersoq. Taama ukioq manna tassa Kimmi arfinilissaq ukioq manna ilaassaaq, nakuartanik Kalaallit Nunaat nukittuneqassanermi. Ukioq manna anneq USA, Sverige, Tuluit Nunaat, Kalaallit Nunaat, aamma Islandiliassaaq. Tassa taama pikkunartigisumik ingerlavoq taanna ujaraaterput. Allan, tassa 2016-imilu taamatut unammersuartalerpusi. Maluginiarsimavit angutinit tassami ininnit soqutigineqaleraluttuinnartoq una timersuut? Teknikkikkut ajoquteqaleraat, tusaasinnaanngilakka kisianni eqqoriarunga. Qilanaartuutissaq una Ilulissarmiut. Takuuk Ilulissaniippugut imaassinnaavoq taamani pisoqaqqinnavianngitsoq. Una soorlu Tuluit Nunaanniikkatta, Kimmilu ujarallu, Kimmi tassa Arnold uanga takorusukkakku. Imaassinnaavoq takoqqinngisaannarina taamaattumik tassaniippunga oqarsinnaallunga, hej, uanga 2022-mi ilaanikuuvunga uani. Aamma Ilulissani taamaassaagut, aggissaasi, tapersersussavasi kalaallit uku nakuarsuit, taava oqarsinnaallusi, hej, taamani Ilulissani 2022-mi nukittuneqassaammat taava uanga ilaavunga. Tassa taannaqqissaaq anguniassavarsi. Qaqugulu TV-kuusavisi? Nuannequtaa, tassa KNR ilaassaaq, toqqaannaq aallakaatinneqassaaq, arfininngorpat, Kanal 2, timersortartut kanaliani, Kanal KNR 2, tassani tallimaninngaanniit aallakaallutik toqqaannaq ingerlanneqassaaq aamma YouTube-ikkoorluni. Qilanaritsi, qilanaakutsi taava uku kalaaleqatigut Nuumminngaanniit, Avanersuarminngaanniit, Uummannaminngaanniit, Aasianninngaanniit, Qaqortuminngaanniit paami. Tamarmik malinnaaniassapput, isiginnaaraqataallutik. Kisianni Ilulissarmiut aggissaasi. Aap. Allan Juul, qujanarujussuaq Ilulissanut toqqaannartumik attaveqarfigisinnaagakkit. Ja, okay. Teknikki. Qujanarujussuaq. Ja. Illillu. Aap. Ja, ilanngutassiamik tassa takusaqassaagut. Nuersaanermik nuannarisalik Qaqortormiu meeraallunilu assassornermik nuannarisaqartoq takulaariartigu, naggasiutigalugu. Kiisa una naammassilerpoq. Assassorneq sumiluunniit pisinnaasoq 65-inik ukiulli Maria Rødgaardip ilisimalluarpaa. Mariammi assassorneq ima nuannaritigaa allaat sulitilluni unitsiarnermini assassukkani qaqittarlugu. Immaqa tallimat missaanni ukioqarlunga nuersaalerpunga anaana ilungersuutikkuloorlugu. Taava arfineq-pingasut missaanni ukioqarlunga tujuulukkuluulerpunga allalik. Eqqaamavara tungujortoq qaamasut aappaluttoq qaquartoq. Taakku ukioq ataaseq tujuulukkuluusoq sanavara. Naak ugguaqaanga tammaagakku sumut pisimassanerpoq nuannertigisoq. Allaat eqqaamasarpara suli. Tassa qummut ammut taamatut imaattoq. Maria ukiuni 60-ini nuersaasartuuvoq. Nuersaanerinnarli kisiat sammineq ajorpaa. Nuersaanerusarpunga. Uku qangaanerusoq aamma inuusuttuaraallunga mersortarnikuugaluarpunga soorlu. Pudebetrækkikujuit brodérerlugit. Kisianni taakku unitsinikuuakka qangali. Sanasarnikooqaakka. Mariap assassorneq nuannarisarpaa, aperaara sunartaa nuannernersoq. Nalu immaqa eqqissisimaneq. Taanna nammineq sanarujuuvoq naammassisi takusinnaallugit. Soorlu maannakkut erngitanni imaatilerpunga, benvarmerilerpunga taakku iluaqutissaannik. Maria uanilu Johnny tallimanik ernutaqarput. Mariallu ernuttani assassukkaminik sanaatilaasallugit nuannarisaraa. Uanga imminut sanaanerusarpunga, ernitakka niviarsiartut taakku. Taakku ullut saperneq ajoramikku. Taakku sanaatarpakka. Taava uku imaat. Nukarliit marluk taakku kapinanngitsunik sanaanerusarpakka. Maria assassussagaangami isumassarsiorfiit arlallit atortarpai. Siullermik qanga ila ugeblad tikittarallarmata taakku atortorujussuupput. Maannakkut internetteqarluta Pinterest taavalu Facebookimi saqqummerusassaqartartut tamakku atortarpakka. Siornami 24 allatsinikuugama aftenskolemi. Mariap assassoqateqassalluni nuannarisaraa, taamaattumik sunngiffimmi susassaqarnissaq pillugu unnukkut atuarfimmi assassoqatigiinneq ingerlattarpaat. Siunissami assassortuaannassanersoq aperaara. Aap, nuanneq. Ingammik aftenskolemi imaluunniit allat ilagalugit nuersaaqatigalugit oqaloqatigarujoorlugit nuannertorujussuuvoq taava illartarnermik aamma, arnat ilaannikkut taakku nuannertorujussuusut aamma assasseqatit. Illarimatuukuluupput ilai kaagimut nassartut, kaffimut nassarusuttut, tassa taannartaa nuannernerpaavoq. Taannaannaanngilarli. Qivitsuuteqarusuttarnermillu. Tassami illakulukkiartortarpugut aftenskoleriaraangat nuannernerpaasarpoq tassa taanna. Illakulunneq. Unnuk manna aallakaatitsiниtsinnut qujanialissaagut, pulaartutsinnut tassaasoq Aviaq Fleischer, Peter Olsen, Niels Pavia Lyngemullu qujanaq unnummut pulaarsinnaagassi. Taamatullu aamma Ilulissanut attaveqarfipput Allan Juul qujanaq. Illeq marlunngorpat toqqaannartumik aallakaatinneqalerpat isiginnaarniarisiuk, sapaatip akunneralu naalluarisiuk.